Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te bái, yián to ekkán post or mazé diya. Japan or decor mazé ziín Bormar teng yum ókkol asé, híinor staff ókkol CDM loi cómor mazé de asé, miyai giyói, te ítara de asé mili giyói. Ehón Japan or Tuchu cóor or mazé asé de Bormar teng yum or mazé foóila cútturor góli bacór lóti zimmadar zibá U Aung San Suu hoór híba de, dudi attóma zibá Daw Indra Teng asé maiyafua híba. Ítara dini zon ana fisiré CDM loi cómor mazé, CDM loi cómor mazé March macor 6 tarík or dilot aijja lóti mili giyói ítara yó hoór. U Aung San Suu hoóde híba ye híte híbar buzár motafe Bormar decóitta ókkolor fúañti tíaibó. Decóitta uggúar dilor monor cendá, zibá dilor monor zahiri zibá asé cántilla bóli bahír goríbo híyanoré hénkoi. E CDM loi cómor mazé aññí góli giyí goi de hénkoi Facebook or page or mazé likkí. Aró zibá U Aung San Suu hoór híba ye híte Bormar foreign minister Wenji Thanar zibá 28 bosór foijjonto zimma goijjé de héndilla uggúa manúic. Ehónor thaim or mazé yó te híbar position ottú resign goríbolla bilkúl noó hénkoiyé. Bormar mazé democracy toroza loiyaré bút goijjé de, búte baiccé de ziín public government or uore hátiyar uore bol gorí, ádama gorí ana tíng goijjé. Ar sendá fura gorédde cántilla bóli hítararé. Decóitta ókkolore foran mori zagói foijjonto foran marum furai zagói de héndilla foijjonto zai zulum gorí ottasari gorédde beca beci ocánti zahir goijjé de yián híbar Facebook or mazé aró fúañti likkí. Hétolla 2020 bút or mazé nai giyé de híyanoré izzot gorí decóitta ókkolore ana gosái dibolla U Aung San Suu hoóde híba ye aros goijjé. Aró héndilla dutiya part or mazé zibá attóma asé, Japan or teng yum o Bormar part ottú zibá Daw Indra Teng hoó maiyafua híba yó ana tíng goijjé de military government or group or la matatot ítarar átot tollat. Tui honó zimma no goittó mone nohór, dile no dhaker de híyan. International or page or mazé muttu zoruri loiyaré kúla tamagga endilla tara military ókkolore kuza fur goríbo de híyan or mazé sendá híbar de asé dil mon nái de híyan. Cántilla sendá fura gorédde decóitta ókkolor fúañti. Tui góror mazé tákedde decóitta ókkol manúic híinor uore zai zulum ókkol bout dhilla gorí manúicoré hótira ottasari gorédde híinoré bilkúl support no goríbo bóli hoiyé ítara. Aró CDM loi cómor mazé, CDM loi cómor mazé hétolla mili giyé giyé de añára hénkoi aró híbar Facebook or mazé batalaiyé. Ehónor mazé, ehónor thaim or mazé ei CDM loi cómor zibá asé híbar mazé sáñt dergai de héçe kúla tamagga saira, zibá kúla tamaggar part or mazé Bormar embassy asé borowa, zibá U Saw Mu Thaung or fúañti American Federation or mazé, Switzerland or mazé, Germany or mazé, Israel or mazé, Japan or mazé, te héndilla dec ókkolor mazé yó ziín ambassador office ókkolor mazé sóori gorédde héndilla prai 30 zon foijjonto asé, héndilla hoiyé. Yar forotte arekkán post or mazé hátiyar loiyaré decóitta ókkolor gór bari, tarfore nuksani gorí félaidde híinoré kobuliyat no goijjúm bóli hoi CDM loi cómor mazé sáñt ói giyé de héndilla fulicor staff uggúaye hoiyé. Lain Thai Army o ni ziyán Rengun or mazé asé, híyanor 9 lombor luncure theppuye ti, te theppuye zibá wani 9 lombor luncure theppuye ti síra óiye de theppuye mu zibá zimma gorédde re o fulicor Wan Than Twin hoór híba ye. Ar híbar ID nombor óiye de 190599. Híba May 6 tarikor din aijja ana fisiré loi cómor zibá CDM asé híbar mazé sáñt ói giyé goi. Decóitta ókkolor gór bari ókkolore hári zagói fán, nuksán ói zagói fán, dorbodor gorí félai híinottí hefazoti sói subida dibolla. Fulic ókkole ehónor thaim or mazé decóitta ókkolor gór bari fesi ói giyé de, disturb ói giyé de híinoré decóitta ókkolore ar bar gosái diya foribó. Te hátiyaror bol gorí aré de asé goríbar honó torika nái. Decóitta ókkole moredde héndilla ehónor thaim or mazé beci tim ókkolottú zimma goríya foribó de héndilla yó. Ana fisiré loi cómor mazé sáñt diya de héndilla fulicor zimmadar uggúaye hoiyé. Fulicor fucák ókkolore fiñdi, fulicor uniform ókkolore fiñdi, military fucák ókkolore yó fiñdi, robaror guli ókkol foredde maredde híin ókkol asé de héndilla. Fulic ókkolor surot loiyaré yó lami giyé goi de híinoré hoór. Aró fulicor zimmadar zibá CDM loi cómor mazé sáñt óiye de Marcor 6 tarikor din zibá re o 1.2 bóli hoór híbare hoiyé dé motabek, híinore lain ókkolor mazé sai faribá, héen gorí likké. Cendafa gorédde hítarar uore zai zulum gorédde híinore bon goríbolla thong gorí aiyé. Héndilla zai zulum gorédde híanore sóucca goijjé, mane ki nofrot goijjé. Militari ana kosba goijjé dé híanore nofrot gorédde, cántilla bóli cendafa gorédde, Bormar decóitta ókkolor uore endilla militari zai zulum gorédde híinore zoldittú zoldi bondo goríbolla thong Koriyar governmente aros goijjé. Me macor 6 tarikór din binna thong Koriyar tomadda, thong Koriyar president zibá Moon Jae-in hoór híba, híbar Twitter samiyanor mazé Bormar militari ar fulic ókkolore cendafa gorédde hítarare zai zulum duk dorod gorédde híanore nofrot goijjé bóli hoiyé. Endilla ham gorédde híinore taratori bondo goríbolla bóli aró yá nuksan ói zargói dé héndilla nuksan no ówa foribó héen gorí aró yó asé hoiyé. Aung San Suu Kyi re yó naingan no thaim fóggu hísafe arekbar zimma dibolla batalai diyé. Aung San Suu Kyi r fúañti dóra háiye dé, dóijje dé manúic beggúnore eri dibolla, Bormar mazé zoldittú zoldi cántire ujjut aníbolla, demokresi arekbar gorí dibolla, Bormar decóitta ókkolor fúañti mojjudot sáñte tíaibó bóli hoi. Aró president Moon Jae-in thong Koriyar híbaye hoiyé. Aró héndilla thong Koriyar wangri só Chan Sai Chiung hoóde híbaye hosúri nái dé Bormar decóitta ókkolore mori zagói forer, Bormar decóitta ókkolore doriyar roktor nodir mazé, roktor nalar mazé, kúnor nalar mazé báca forer. De héndilla óiye dé decóitta ókkolore sailé goto 41 bosóror baade zibá Guam Ju luk mui ókkolore goijjíl dé héndilla duk dorod ókkol arekbar uldha gorí aré monor mazé sábut aiyér bóli hoi híbar Facebookor mazé yó likké. Sóccayi bisar loi, ar sóccayi bisar loi, sóccayir torika híin ókkolore luwai nofaribó dé héndilla demokresi lagedde Bormar decóitta ókkolore militariye maredde híinore taratori bondo goríbolla yó wangri só aró zibá Chan Sai Chiung hoóde híbaye hoiyé. Thong Koriya fonnai Borma, thong Koriyar decór mazé foñsé goi dé Bormar hálotolla, Bormar activities loi gorédde hítara. Koriya Bormar lueddor membership ókkol loi taalukat tákibo dé héndilla uggwá tonzimor. To vice president zibá, vice chairman zibá Pei Yong Suen asé híbar fúañti Bormar decóitta ókkole baiccé dé. To Pretonsu lueddo Kuzapu Committee, CRPH ore Bormar government hísafe Koriyar government yó Koriyar parliament ottú sábut goijjé dé hían buidbar din. Añára yó híanore request gorí héen goijjé Koriyattú. Bormar military council e Kula Tamaga mazé hámicálla bóli hefazoti dibo dé, kakui dibo dé. Thailandor, Cinar government ore yó ettalab goijjé dé hían aijjar TV r rot yó muúntu zaiyaré sendafra gorédde hítarare. Toi awal dorojar sáñt dibo dé híanor mazé, loca goríbo dé híanot. Kuye Naing Tueng hoóde híbaye hoiyé héen hoi postor mazé likké. Yar forettún yián tukkada post ainné ze, yiánor mazé hoódde CRPH zibá team asé híbaye naingerer tarár mossú ziyán asé híanor elan bair goríbolla, ziyán sendafra bue gorédde asé, sendafra ókkol gorédde asé, híinor mazé ham aró barer, bol aró barer, héndilla hoiyé. Thairanta ókkolor tonzim ziín asé, híin beggúne mili zuli tuáñr zodi ettefak ói aibolla, zodi ettefak héndilla aiyé dé óite gile, Pretonsu lueddo Kuzapu Committee zibá CRPH asé híbar motafe híbaye, Natonciai Puisi Puaceke Updi zibá asé híbare pipiyok gorí faribó dé híbare. Híanor uore ziín Thairanta tonzim ókkol asé híin beggúne ettefak óibo dé híanor uore bicí tuajjo goré buli hoi, Cen Thairanta Miya Democracy Puisi hoiyé toska goré dé híanore postot ainné. ကတော့ ဖေဖော်ဝါရီ 1 ရက် အာဏာသိမ်းတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ CDM ဝင်ရ အခုဆို 6 ရက်နေ့မှ ဝင်တယ် တော်တော်နောက်ကျနေတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲတပ်ဖွဲ့ရဲ့လုပ်ငန်းတာဝန်က အတိုချုံးပြီး ကျွန်တော်ပြောရရင်တော့ ပြည်သူ့အသက်အိုးအိမ်စည်းစိမ်ကို ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ဖို့ပါ အဓိကတာဝန်။ အဲ့တော့ ပြည်သူ့အသက်အိုးအိမ်စည်းစိမ်ကို ကာကွယ်စောင့်ရှောက်မယ့်တပ်ဖွဲ့က အခု ပြည်သူ့အသက်အိုးအိမ်စည်းစိမ်ကို ဖျက်ဆီးနေတယ်။ ဖျက်ဆီးနေတယ်။ တစ်ချက်ပေါ့နော်။ နောက်တစ်ခုက ဟို ကျွန်တော်တို့ရဲတပ်ဖွဲ့မှာ ကျင့်ဝတ် 70 ရှိတယ်။ အဲ ကျင့်ဝတ် 70 တွေက ပြည်သူလူထုကို ပြုကျင့်မယ့်ကျင့်ဝတ် 10 ပါးရှိတယ်။ အဲ 10 ပါးထဲမှာ နံပါတ် 3 ချက်ပေါ့နော်။ ပြည်သူလူထုကအနှံ့ကတော့ လက်နက်နဲ့ လုပ်ပိုင်ခွင့်များကို အသုံးပြု၍ ပြည်သူလူထုကို ကာကွယ်ပါဆိုတဲ့ချက်ရှိတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့ချက်လေးကို ကျွန်တော်သဘောလည်းကျတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခုက ပြည်သူလူထုက အပ်နှင်းထားတဲ့ လက်နက်နဲ့ လုပ်ပိုင်ခွင့်ကို အသုံးပြုပြီးတော့ ပြည်သူကို တိုက်နေတယ်။ အဓိကရဲ့ အခုမြင်နေရတဲ့ အနေအထားမျိုးမျိုး ရှင်းရှင်း ခေတ်စကားနဲ့ပြောရင် လုံးဝမခံစားနိုင်ဘူး။ ဒါတစ်ချက်၊ ဒါကျွန်တော်အတွက်တစ်ချက်ပေါ့နော်။ နောက်တော့ ဟို အဓိကအရေးကြီးဆုံးအချက်ကတော့ ကျွန်တော်ရဲ့အနာဂတ်ပေါ့။ ကျွန်တော်ရဲ့အနာဂတ်၊ ကျွန်တော်အခုအသက် 45 နှစ်ရှိပြီ။ တကယ်တမ်းပြောရရင်တော့ တရားသဘောနဲ့ပြောရရင် နေဝင်ချိန်ဘက်ကို နီးနေပြီ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်မှာ ကျွန်တော်မျိုးဆက်ရှိတယ်။ ကျွန်တော်မျိုးဆက်ရဲ့အနာဂတ်ကို ကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်။ အဲ့ကျွန်တော်မျိုးဆက်ရဲ့အနာဂတ်က နောက်တစ်ချိန်မှာ လက်မထောင်နေတာပဲမြင်နေတယ်။ လူရောတိုးတာကိုမြင်နေတယ်။ လူရောတိုးတာကိုမြင်နေတယ်။ ရှင်လျက်နဲ့သေနေတဲ့ဘဝကြီး။ အဲ့လိုဘဝကို ကျွန်တော်ရဲ့အနာဂတ်ကို ကျွန်တော်အဖြစ်မခံနိုင်ဘူး။ အဲ့ဒီအတွက် ဒီချိန်မှာ ဘယ်လိုအတိုင်းအတာမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်ပေးဆပ်သွားမယ်။ ပေးဆပ်သွားမယ်။ ရယူချင်တာဘာလဲဆိုရင်တော့ ရယူချင်တာတော့ ကျွန်တော်တို့ကမျှတတဲ့ဥပဒေ၊ မျှတတဲ့အစိုးရနော်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူအစိုးရ၊ ဒါကိုလိုချင်တယ်။ အဲ့တော့လိုချင်တဲ့အတွက် အစွမ်းကုန် ကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တဲ့ဘက်က ကျွန်တော်တို့တိုက်ပွဲဝင်ပါ။ မဝင်လို့ ဟိုဖြစ်တဲ့လူတွေတော့ ကျွန်တော်မဆိုလိုပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ့်မှာဝင်ချင်စိတ်ရှိနေတယ်ဆိုရင် ဘာတွေကိုတွန့်ဆုတ်နေတာလဲ၊ ဘာတွေကိုကြောက်နေတာလဲ၊ ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ကြောက်စရာမလိုပါဘူး။ အကြောက်တရားတွေက လက်ရှိနေနေရတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့အကြောက်တရားကိုပြောရင် လက်ရှိတာဝန်ထမ်းဆောင်နေတာ ကျွန်တော်ရဲ့အကြောက်တရား။ အခုကျွန်တော်ဆို အကြောက်တရားကြီးကကင်းလို့ပါ။ ကျွန်တော်အခုဒီတော့ ဒါကျွန်တော်လွတ်လပ်သွားတယ်။ ကျွန်တော်ဘဝဒါရှင်သန်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ ကျွန်တော်အခုဒါလို့တယ်။ အဲ့အတွက် ကျွန်တော် ကိုယ့်ကိုယ်ကိုဂုဏ်ယူသလို ဒီအခုရှိနေသေးတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဌာနဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေလည်း ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒါလေးကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါဒီအာဏာသိမ်းတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ကရိုက်ချိုးခံရ။ ဟိုပြောရရင်တော့ ကိုယ့်ကိုယ်နဲ့သူများစိတ်၊ ကိုယ့်ကိုယ်နဲ့သူများစိတ်လည်းရသေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့စိတ်ဆိုတဲ့ ကျွန်တော်တို့ကိုခိုင်းစေတဲ့လူတွေရဲ့ဟာတွေက မဟုတ်တဲ့ဟာတွေဖြစ်တယ်။ လက်မခံနိုင်တဲ့ဟာပေါ့။ ဒါကျွန်တော်မြင် အဲ့ဒါပြောတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့လက်မခံနိုင်တဲ့ဟာတွေခံရင် ကျွန်တော်မလုပ်နိုင်ဘူး။ ဟိုပြည်သူနဲ့ ဟိုကျွန်တော်တို့ ဟိုဘယ်လိုလဲ ကျွန်တော်တို့နဲ့ပေါ့ ထိပ်တိုက်တိုးခဲ့ရတာတော့ ကျွန်တော်တော့မကြုံခဲ့ဘူး၊ ကျွန်တော်တောင်းပန်။ ဒါပေမဲ့ ကြုံခဲ့တဲ့ဟာလေးတွေလည်းရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်အကယ်ထိပ်တိုက်တွေ့မယ်ဆိုရင်လည်း ကျွန်တော်မှာသန္နိဋ္ဌာန်တစ်ခုတော့ချထားတယ်။ အဲ့သန္နိဋ္ဌာန်ကဘာကြောင့်လဲ၊ ဘာလဲလို့မေးရင် ကျွန်တော် သေနတ်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်မှာရှိတဲ့ကျည်ပေါ့၊ ပြည်သူတွေတော့မဟုတ်ဘူး။ အကယ်၍ပေါ့ ဟိုပြောတော့ မဖြစ်မနေ အမိန့်တစ်ခုကြောင့်ပစ်ရမယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်ဒါအမှန်တိုင်းပြောတာ ကျွန်တော်မိုးကိုပဲထောက်တယ်။ ဘာလဲဆိုတော့ ခုနရှိတယ် ယူနီဖောင်းတွေလဲဝတ်တာရှိတယ်။ ဟိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အမှန်တိုင်းပြောတော့ ဒီအဓိကရုဏ်းပေါ့၊ အဓိကရုဏ်းဖြစ်ရင် ကျွန်တော်တို့ရဲတပ်ဖွဲ့မှာက ဘာလဲဆိုတော့ ဟိုတတ်နိုင်ဆုံးက ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကရုဏ်းဖြိုခွင်းရေးလက်နက်တွေရှိတယ်။ ဒါတွေကိုပဲသုံးတာ။ အဲ့ဒါလည်းသုံးရတဲ့ ကျွန်တော်တို့ကခုနက ပထမစီး၊ ဒုတိယစီး၊ တတိယစီးပေါ့နော်။ ဒါတွေသွားလို့ ကျွန်တော်တို့ဟာကြ ကျွန်တော်တို့ရဲ့လူသေစေနိုင်လောက်တဲ့အနေအထားတွေမရှိဘူး။ နောက်ဆုံးအတွင်းစည်းကိုရောက်သွားတဲ့တိုင်အောင်မှ ကျွန်တော်တို့က ကျည်သီးကျည်မှန်ရှိတာ နောက်ဆုံးဆင့်ပေါ့နော်။ ကျည်သီးကျည်မှန်နဲ့ပစ်ပါတော့မယ်ပေါ့။ ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုပါနော်။ ဆိုအဲ့လိုအသိပေးရအောင်။ အခုကတော့ ဘာစီးမှလည်းမရှိဘူး။ ဘာစီးမှလည်း ပစ်ချင်တာနဲ့ပစ်သွားတာ။ ကျည်သီးတွေလည်းအများကြီးပဲ။ ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲတပ်ဖွဲ့ရဲ့ယူနီဖောင်းကို ဥပမာတပ်မတော်နော် ဒီကယူဝတ်တယ်။ ယူဝတ်ပြီးတော့ ဒီအခုဆိုဒီအဓိကရုဏ်းနှိမ်နင်းရေးတွေမှာပေါ့နော်၊ နှိမ်နင်းရေးတွေမှာ တကယ်ကိုကျည်သီးတွေနဲ့ပစ်သွားတာရှိတာပေါ့။ သေတာလည်းရှိတာပေါ့လေ။ ဒါကြည့်ရင်သိပါတယ်။ သေသွားတဲ့ဟာကြည့်ရင်သိပါတယ်။ အဲ့ဒါတော့ဟို ပုံရိပ်ကကျလားမကျလားတော့မသိဘူးပေါ့။ ဒီတိုင်းဟိုကဖြစ်နေလို့ ဘယ်ဟိုတစ်သက်လုံးနဲ့ရဲတပ်ဖွဲ့မှာရှိနေတဲ့အဲ့ပုံရိပ်ကပြန်တက်နိုင်စရာအကြောင်းမရှိဘူး။ လူထုကို ဟိုအမှန်တော့ဟိုတောင်းပန်တယ်ဆိုရင်တော့က ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ မလုံလောက်ဘူးလေ။ မလုံလောက်ဘူးပေါ့နော်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဟိုအသက်တွေနဲ့ရင်းပြီးသွားပြီလေ။ ရင်းပြီးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့နဲ့ဟိုအမှန်တောင်းပန်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးကတော့ ပြည်သူလူထုအတွက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုံလောက်တဲ့စကားလုံးတော့မဟုတ်ဘူး။ ဒါဟိုပေါ့နော်။ မလုံလောက်ပေမဲ့လည်း ဟိုဘယ်လိုလဲဆိုတော့ ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့တပ်ဖွဲ့ရဲ့ရဲစစ်စစ်တွေအနေနဲ့ကတော့ ဟိုဘယ်လိုလဲဆိုတော့ ဒီလိုပစ်ခတ်မှုတွေရှိနေတဲ့အတိုင်းအတာကိုလည်း ပြည်သူတွေမြင်အောင်ကြည့်ပေးပါနော်။ အဲ့ဒါလေး ဒါကျွန်တော်ဟိုနေ့က မြောက်ဥက္ကလာလိုဖြစ်စဉ်မျိုးဆိုရင် တော်တော်ခံစားရတယ်။ အဲ့ဒီအဲ့တော့ ကျွန်တော်ထင်တယ် တပ်ဖွဲ့မှာလည်း ပြုံးမှုအင်အားတော်တော်များသွားတယ်။ အဲ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ တပ်ဖွဲ့တွေတော်တော်နဲ့ပေါ့နော်၊ ဟိုဘယ်သူမှမခံစားနိုင်ဘူး။ အဲ့ဒါတော့အဆိုးဆုံးပဲ။ ဒီဖြစ်လာခဲ့တဲ့ကာလတစ်လျှောက်မှာ ဒီမြောက်ဥက္ကလာဖြစ်စဉ်ကတော့ လုံးဝကိုအဆိုးဆုံးပဲ။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရင်ထဲ တပ်ဖွဲ့ဝင်တော်တော်များများရဲ့ရင်ထဲကိုခံစားရတယ်။ အကုန်လုံးလည်းမခံစားနိုင်ကြတော့ ဟိုအဲ့လိုဖြစ်သွားတော့။ အဲဒါ သူတို့ ဟိုလဲဆိုတော့ မီးမောင်းထိုးပြလိုက်တာ။